Reit, di pawb yn barod. Okie-dokes. Beth ydych chi'n neud? Gnewch yn siŵr bod nhw ddigon o le o flaen chi. Da ni'n mynd i wneud, da ni'n gwrcwd tipyn bach fel hyn iawn, a da ni'n mynd i gymryd cam ymlaen, da ni'n galw nhw'n box steps. Be dwi eisiau ydy 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dwi eisiau chi aros yn isel. Ni ti'n rhoi dipyn bach mwy o bwysau ar cyhyrach chi, so bod chi'n gweithio yn gyson. Croeso. Reit, ydyn ni'n barod, ydyn ni'n gwneud 8 o rein. 3, 2, 1, 1. 2. Da iawn. 3. 4. 5. 6. 7. Un arall os gwelwch yna, a 8. Briliant. Okie-doke. Da ni'n mynd tu ôl y gadar rwan iawn. So, ni'n wthio'r gadar ymlaen. Be dwi eisiau chi wneud ydy, dwi'n ddangos i chi fama, dwi'n eisiau symud tomatoes fi'n munud. Be dwi eisiau, bod chi'n dal ymlaen, reit, ydych chi'n gwneud efo un braich, neu efo'r ddau braich, so ni'n mwy o gymorth. Ewch fama, coes o flaen, coes tu ôl, reit, un rep di hwnna. Felly dwi eisiau 8 o rein yn gyfan gwbl, peidiwch o gadael corff syrthio un ochr. Da ni'n barod, dwi'n gwneud 8 o'r goes dde. 3, 2, 1, 1 o flaen. 1, tu ôl. Mae'n symud fama i chi gael gweld. 2. 3. 4. Dwi eisiau dweud da iawn, ond dwi'n eisiau chi fel bod fi jyst yn canmol fy hun trwy amser. Da iawn chi. 5. A 6. A 7. Dwi'n aml fi wedi camgyfri eto, ond dim byd o'i le efo bonus un. Dyna ni. Reit, symud i'r ochr arall. Pawb yn barod? Sefwch yn dal, stumog yn dyn. 3, 2, 1, 1. A 2. 3, yn adlwch yn ddofn. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. 4. 4. 5. Da iawn. 6. Chi'n teimlo'r llos gyfarod dwi yn. 7. Ag un olaf fama. Ag 8. Da iawn. Reit te. Gawn ni eistedd lawr rwan. Tynia, yn barod. Be dwi eisiau heddiw ydy, reit, da ni'n mynd i fynd, gwthio o fama, symud ymlaen, gwthio fel yna. Da ni'n gweithio y 2 ochr o'r ysgwydd, reit? Sgwydda nôl, bottom ball mewn, da ni'n gwneud 8 yn gyfan gwbl. 3, 2, 1, 1. Fel yna, sori, 8 o bob un. 2. Dyna ni. 3. Cofiwch eistedd dal neis. 4. 5. Le. 6. O, gen i sniffles. Ydych chi'n teimlo dros fi? Neu ydych chi falch bod fi'n dioddau mwy? Dyna ni, un arall os gwelwch yna. Gwthio fyny. Fama. Briliant. Gwych. Reit, dwi'n mynd i roi dewis i chi rwan. Diolch yn digwydd yn aml. Gewch chi wneud hwn hefo tynia neu heb, so dyma'r aerobic i wrth yn y sesiwn, reit? Felly dwi unau eisiau chi fynd 1, 2, 3, 4, paff, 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 fel yna. Neu os yw'n ormod o'r tins, rhowch nhw lawr, iawn. Ydyn ni'n barod, da ni'n mynd i wneud tua 10 eiliad y hyn i orffen y sesiwn. Sgwydda nôl, bottom ball yn dyn, 3, 2, 1. 1, 2, 3, paff, paff, paff. Da iawn. Dyna ni. Be am wneud? 5. 4. 3. 2. Dyna ni, un arall. Briliant. Da iawn chi. Sesiwn trywir arall. Digon o ddŵr rwan. Welech chi wrth nesaf. Ta-ra!